Çoknə şini, çoknə tı çok, çımı şinə toşə zıvon, har sıxan vılisə pok, çımı şinə toşə zıvon. Çoknə şini, çoknə tı çok, çımı şinə toşə zıvon, har sıxan vılisə pok, çımı şinə toşə zıvon. Bə har kəlmə con ğıbone, bo har kəsi veşin kone, məbim kı coyəmone, çımı şinə toşə zıvon. Bə har kəlmə con ğıbone, bo har kəsi veşin kone. Əzizə duston, hurmətinə tolışon. Duz i sor çım bənə əmə de tolışi ruşinfəmoni vırədə, 21 dekabrədə, tolışi milli idədə, milli bayramədə, Çılə şəvədə əmə bə şımə tolışə kitobxonəmon təqdim karde. In kitobxonə az kitobon qırdə kardəbim, hozı bedəbim ki, ə kitobxonə bə xəlği edaştım. Bı koədə bəmı ən vey komək kardəkəs Əli Boyli be, qılən Tolışi fərhəngi fond. Az bımon həmməyo, Tolışi fərhəngi fondi üzvon Əlimərdan Boyli, Mehdi Boyli, Seydəmir Boyli, Tural Boyli, Ümidvar Boyli, Allahverdi Bayrami, Oqtay Əsgərov, Nazim Boyli, Şirəli Əliyar və ijən bə co çı fondi iştirakçiyon təşəkkur kardəm. Əvon əsasən çı kitobxonə, ın şkafonşon, ın rəfonşon bə kitobxonə baxş karde, əsas iyo ən veyən bəmə lozim bə şey, ın şkafon, ın rəfon bən. Bı koədə həm kitobxonə təqdimatədə, həm bı i sori muddətədə bəmə ən vey komək kardəkəson təşəkkur kardedəm. Imon çəmə Əfqan Boyli, Hilal Məmmədov, Təvəkkül Boyli, Bəhrəm Şəms, Şirəli Əliyar, Əlimərdan Boyli, Ramiz Hüseynov, doktor Şəfi, çəmə əzizə dodo İradə Məlikova vey koməqətışon kardə. Əsasən əvon bə kitobxonəşon kitobon baxş karde, həmən ki çəmə dəvinə tədbironədə bəmı həmişə dasək bən. Iyo əmə xeylən bı i sorədə tədbirımon dəvoniyə. Məsələn, iyo Çılə şəvmon dəvoniyə. İnşallah, ın Çılə şəv qılə ənənə bəbe iyo. Ha sor de Xıdo koməqi həm çı tolışə kitobxonə sorə qardış bəbe, həmən çəmə Çılə şəv bəbe. Iyo beynəlxalq inə zıvonə ruj dəvinə bə, kitob təqdimaton dəvinə bən, şairon ənıvışton yubileyon qeyd kardə bən, Nəvuzə idmon qeyd kardə. Çəyən Tolışi Mərəqon Şurə təqdimaton dəvardən. Və yo həm Dodo qəzeti, həmən çəmə hırdəniyon Honi jurnali har numrə bəbe ki, iyo bı kitobxonə baxş bedə, iyo çəvon təqdimat dəvardedə. Kitobxonə bino biyəsə təqribən iyo 1500 kitob hestbe. Imruj iyo 3500 kitob heste. In kitobon həmmə tolışi zıvonədə nin. Çəmə dövlət tolerant qılə dövləte. Azərbaycan ıştə multikultural dəyəron bə bütün dünya nımoyiş kardedə. Tolışə kitobxonə inşallah qılə kitobxonə bəbe ki, heçə sədo dınyo har vırədə bome. Çımı, çəmə orzu ıme. Kitobxonədə har temadə, Har mövzuədə kitob bənine, har zıvonədə kitob bənine. Yəni iyo əncəx tolışon ne, har qılə handəkəs çı kitobxanədə istifodə karde bızno. Bı i surədə çəmə mərdumi barzə fərzəndon iyo kitobonşon baxş kardə, dı kəs, qılə çəmə Hacı Mirzə Bəla ıştə şəxsi kitobxanəş 200 qılə kitobış baxş kardə bə kitobxanə. Qılən çımı amiyəzo Tahir Məmmədov, bırıjonədə bə rəhmət şe, Xıdo rəhmət bıkə, ıştə şəxsi kitobxanə, çoko kitobxanə obement be, ıştə 315 qılə kitobış bə kitobxanə baxşış karde. Ümumiyyətlə, bı roədə ki dasək bə bəmə, bı i surədə kitobxanə ziyarət kardə har kəsi, har qılə tolışi az təşəkkür kardedəm. Beçə qorə ki, ın kitobxanə əmə bı bərbəzəqimon okardəni, çımədə istifodə kardəninin. Və ve şom ki, iyo çəmə mərdumin barzə fərzəndon omedən, həm ziyarət kardedən, tolışə kitobxanə ziyarət kardən, həmən çı vırə kitobonədə istifodə kardedən. Az təşəkkür kardəm bə çəmə ənıvışton. Həm çəmə şairon, həmən ki çəmə tədqiqatı bardə tarixəvonon və co sahədə tədqiqat bardə odəmon ki hestin, çəmə tolışi barzə fərzəndon ki hestin, əvon bı koədə bəşə bəriş kovindən, xeylən bı surədə tojə kitob beşə çapədə və kitobonşon bəmə təqdim kardə. Kitobxanə təqdimati bəpeştə mı tolışi rosbemenədə fəaləti hisım kardə. Ha kərə ki bə kitobxanə ğonəğ omeydə, mehmon bedən, iyo çı kitobonədə istifodə kardən, az ve şo bedəm. Beçə qorə ki kitobxanə, tolışə kitobxanə okardedo əsas çımı məqsəd, məram ın bə. Əve ki ijənən cəmi çəmə tolışə fəalon təşəkkür kardəm ki, bı koədə bəmı dasək bən. Nərimanən şoə bıni, bə tı boy roə bıni. Hiç vaxt kucoə bıni, çımı şinə tolışə zıvon. Nərimanən şoə bıni, bə tı boy roə bıni. Hiç vaxt kucoə bıni, çımı şinə tolışə zıvon. Sıxanon o dur-emedə, kon nəsiyədə dılım şedə, botım bəpiye çon çon bıdə, çımı şinə tolışə zıvon. Sıxanon o dur-emedə, kon nəsiyədə dılım şedə, botım bəpiye çon çon bıdə, çımı şinə tolışə zıvon. Moəm zıvon bə tolışi, bo mı lolo jə tolışi, çımı ruşnəş, çımı həşi, çımı şinə tolışə zıvon. Moəm zıvon bə tolışi, bo mı lolo jə tolışi, çımı ruşnəş, çımı həşi, çımı şinə tolışə zıvon. Tolışə zıvon, tolışə zıvon, çımı şinə tolışə zıvon. Tolışə zıvon, tolışə zıvon, çımı şinə tolışə zıvon.